Зараз асноўныя гаспадары пляцоўкі былога ваеннага гарадка — будаўнікі восьмага трэста. І хаця пакуль іх праца, так мовіць, чарнавая, у будаўнічым працэсе яна даволі важкая. Снос существующих зданий и сооружений, вырубка зеленых насаждений, это деревья и кустарники, которые попадают под пятно застройки, вертикальная планировка территории и прокладка инженерных коммуникаций. Это водопровод, ливневая канализация, хозфекальная канализация. И в следующем месяце мы планируем приступить к прокладке теплотрассы. Квартал забудовы створаны з 12 чэргаў. Не жарты. Плошча работы звыш 36 гектараў, на якіх узвядуць больш за 180 тысяч метраў квадратных жылой плошчы. І дамы тут будуць розныя: 16, 11 і нават двух-трохпавярховыя. Ужо летам пачнецца закладка падмурка першага 187-кватэрнага дома, у верасні другога. У наступным годзе іх абжывуць навасёлы. У квартале з'явіцца чатыры вуліцы, якія пакуль носяць рабочыя назвы праектаваныя. Разам з жылой забудовай адведзены месцы і пад будынкі сферы сацыяльнай. Это магазины, торговые точки, садики, 2 по 160 метров предусмотрено проектом, аптеки, поликлиника. По благоустройству довольно приличная зона дворовая, она ограничена от нахождения транспорта, проездов. Все транспортные стоянки, они находятся за пределами квартала. Падчас праектавання было ўлічана і суседства з чыгункай. Гэта ўнесла свае карэктывы. Объект и интересен, и сложен в ипостаси одной. Почему сложен? Потому что рядом железная дорога, и часть магистральных сетей, они проходят через железную дорогу, там необходимо использовать специальные технологии. Необходимо было выполнить расчеты по шумозащите квартала, так как здесь находится промзона железной дороги с перегрузками и так далее. Комплекса целых работ для того, чтобы минимизировать шумы. І калі першыя навасёлы заселяць свае кватэры ў новым квартале ўжо ў годзе наступным, то завершаны выгляд увесь новы жылы комплекс атрымае ў 2024. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».